Om Swastiastu. Para pemirsa Bali TV di mana pun berada, ring sore puniki malih kacunduk sareng Pranda, Ida Pranda Gede Giri Dwijaguna, jagi nyobiahang indik pamargin-pamargin upakara sane patut iraga laksanayang ring sajeroning pamargin yadnya. Ring galah becik puniki, mugi-mugi para umat sedharma mangda rahayu rahajeng, sehat sareng sami, ngulihan karahajengan karahayuan, nyanggra kauripan panyabranan. Sanget Pranda mengharapkan mangda supaya para serati banten ikut istilahnya melengkapi upakara-upakara yang kita perbuat. Sesuai dengan tetuek, sesuai dengan pituduh sastra yang kita warisi dari para leluhur kita, supaya bagaimana upaya kita untuk mencari kebahagiaan lahir dan batin. Sangat sekali membantu untuk mencapai suatu sasaran yang kita harapkan. Inilah Pranda ingin sampaikan, ya. Pranda sekarang ini berdua, ya. Mudah-mudahan minggu berikutnya ada lagi tambahan untuk bersama-sama memberikan suatu tuntunan kepada umat sedharma, khususnya di bidang upacara yadnya. Upakara sangat penting sekali bagi kita yang beragama Hindu, yang memeluk agama Hindu seperti di Bali, sangat sekali membantu untuk mencapai suatu kebahagiaan lahir dan batin. Itulah ciri daripada umat Hindu, sesuai dengan filsafat Hindu, tatuanya Hindu, harus melibatkan, harus mempergunakan upakara sebagai pelengkap dari tatua-tatua iraga kita bersama. Inilah. Sekarang, nah, ari mangkin, Pranda ingin menyampaikan suatu upakara yang dipergunakan pada saat kita melakukan perkawinan. Banten yang sangat penting dalam hal pelaksanaan pawiwahan yang disebut dengan banten Arda Nareswari. Itulah nanti bisa bersama-sama untuk melihat bagaimana tatanan untuk melihat, untuk melaksanakan upacara ini. Kalau tidak mampu nanti membuat upakara yang agak besar, cukup setelah kita melakukan pekala-kalan, ya, cukup dengan satu dulang tumpeng saja, ya, ditambah prasida dan pengulapan. Ini yang disebut dengan banten Arda Nareswari. Kalau mampu lagi nambah, boleh. Minimal harus ada banten Arda Nareswari pada kita melakukan upacara pawiwahan. Pawiwahan itu pada saat kita perkawinan, pada saat melaksanakan suatu perkawinan, harus ada banten yang satu ini. Dan ini. Kalau ingin melebarkan, menambah ayamnya pengambian, ada tambahnya, ada tumpeng, apa nama, tumpeng 11, ada udel kurenan, silakan. Sesuai dengan kemampuan. Yang besar pun boleh. Tapi dengan catatan banten Arda Nareswari ini harus ada, harus itu. Bukan wajib lagi, harus ada. Inilah merupakan suatu banten pemersatu daripada Arda Nareswari, laki perempuan itu menjadi satu, menyatu, membentuk suatu rumah tangga yang diharapkan kita untuk harmonis, untuk bahagia. Maka dari itulah istilahnya ada simulis-simulis pada saat ini mempergunakan tumpeng. Ya, mempergunakan tumpeng putih dan kuning. Inilah perlu diperhatikan. Pemirsa sareng sami, pemirsa semuanya, Pak, di mana pun berada hari sore puniki, ya, agar bisa memahami, kalau prana berbicara saja, tidak mungkin akan bisa paham dan tidak bisa istilah melihat dan tidak bisa akan membuat. Sekarang mari kita bersama-sama untuk memperhatikan bagaimana bentuk banten Arda Nareswari itu. Inilah perlu. Inilah perlu diperhatikan, ya. Mari kita perhatikan bersama. Pertama kita persiapkan, ya, pertama kita persiapkan yang disebut kulit sayut. Ya, kulit sayut, ya, yang besi jaro ini, ya, besi jaro. Dan dilanjutkan dengan isi tumpeng. Tumpeng putih kuning. Ya. Tumpeng putih kuning. Ya. Kuningnya ditaruh di sebelah kiri. Nah, putihnya di sebelah kanan. Nah, ini. Tumpeng putih kuning ini melambangkan kesucian dan kebahagiaan. Nah, kesucian, kebahagiaan. Diisi pekir. Nah, pekir itu pun ada manfaatnya, ada gunanya. Ya. Ya. Ya, diisi sebuah kwangen masing-masing. Kwangen. Ya. Mungkin sudah mengetahui apa makna pekir di sini. Apa artinya pekir di sini? Inilah artinya adalah untuk mengikat, mengekang diri sendiri. Walaupun dengan perencanaan sudah kesucian kita melangkah, perlu juga diawas dan diwaspadai demi tercapainya kelurusan daripada kesucian kita itu. Inilah. Kebahagiaan juga perlu dikekang. Kedua-duanya untuk mencapai suatu kebahagiaan lahir dan batin terhadap swecan Ida Betara Sang Hyang Widi Wasa, Sang Hyang Tunggal. Inilah perlu yang berujung laki dan perempuan. Inilah agar tetap kita dipelari, diluruskan, diarahkan mencapai suatu tujuan yang baik. Dilanjut, ya, diisi dengan, ya, kojong rangkadan. Ini merupakan suatu lauk pauk, ya, hasil dari segara dan gunung. Semua diisi raka-raka, ya, raka-raka semua, jajan, ada tape, ada istilahnya bantal, nah itu, ya, ada jajan-jajan semua, ya. Ada buah, buah itu, ya, sesuai dengan istilah kemampuan, sesuai dengan kemampuan raka-raka itu, ya. Ya, semua. Nah, inilah baru sampai raka-raka saja. Nah, ini yang terpenting sekarang adalah ikannya. Niki ayam laki dan betina, betina dan laki jantan. Luh wani, niki luh wani bersadar di tumpeng. Ini menentukan Arda Nareswari ada istilahnya siap luh muani. Ini siap luh muani. Ini menentukan banten itu disebut dengan Arda Nareswari, selain dari warna putih dan kuning, ditentukan diperkuat dengan ayam yang dipergunakan laki dan perempuan. Inilah perlu perhatikan. Sampian, ada sampiannya, itu sampian tumpeng. Tumpeng dan isi sebuah penyeneng, penyeneng, nah, penyeneng semua, dan isi sebuah canang dan pesucian, payasan, dan, nah, diisi buah canang sari. Ya, inilah. Ya, kenapa di cebanten ini ada dua canang? Kenapa ada istilahnya canang payasan? Semua canang-canang itu bermakna berbeda. Beda maknanya, canang payas itu adalah sarana untuk penyucian. Setelah kita mewujudkan makna daripada tumpeng itu, itu adalah merupakan suatu kesucian dan kebahagiaan, itu perlu juga terpelihara kesuciannya, terpelihara keharmonisannya, terpelihara keagungannya. Tumpeng ini keagungannya yang besar. Tidak boleh menggunakan tumpeng yang kecil, tidak boleh. Ya, minimal satu, nah, ini satu ruas jari. Ya, minimal satu ruas jari tumpeng yang dipergunakan. Memang ada aturannya tumpeng-tumpeng itu, ya, ada yang pendek. Tapi untuk tumpeng Ardhanareswari dipergunakan untuk pawiwahan harus ada satu jari, jari telunjuk sampai ibu jari. Ini ukuran daripada tumpeng. Ya. Jangan tumpengnya seguli, tidak boleh, tidak boleh. Lurus, tat sampai ini, lurus, tat. Nih, ini ukuran tumpeng. Oke. Ukuran tumpeng ini sangat menentukan daripada upacara. Ya. Ukuran tumpeng. Tumpeng ini, ya, kalau zaman sekarang ini ada tumpeng yang tuh boleh, itu boleh. Tumpeng yang kering boleh. Tapi ada tumpeng-tumpeng yang tidak kering. Karena akan misi ditancapi suatu bunga. Ya, bunga. Yang tidak boleh mempergunakan tumpeng keras, satu banten tumpeng pengenteg. Tumpeng pengenteg itu tidak boleh keras. Harus halus dia. Harus lemes. Lemes niki. Tidak boleh keras. Inilah perlu para pemirsa dan serati banten memperhatikan. Banten sayut pengenteg itu tidak boleh keras tumpengnya. Banten pengenteg linggih pun tidak boleh keras. Ini diperhatikan. Kenapa? Karena niki merupakan suguh, suguh pasuguh. Ya. Kalau bisa nanti kita mengaturkan banten pengenteg linggih ini, setelah kita mengaturkan ini, biasanya kita lungsur, tunas. Tunas merta pang raga enteg semua. Inilah perlu kita memperhatikan tumpeng-tumpeng yang harus kita buat yang baru. Jauhnya baru, tidak boleh busuk. Biarpun berapa besarnya upacara yadnya itu, yadnya untuk pengenteg linggih itu minimal satu hari, minimal satu hari. Kan, maksimal sekali boleh 3 hari. 3 hari. Minimal itu satu hari. Kalau membuat hari H itu tidak mungkin. Inilah perlu. Yang harus baru ini satu hari itu masih bagus, masih bagus ya. Yang penting terhindar dari lalat, terhindar dari. Kalau sudah yadnya itu baik, lalat itu akan tidak ada. Kalau sudah yadnya jalannya akan bagus, Dari tatanannya awal, dari pendewasaannya, dari istilahnya, apa namanya, istilah nancep itu sangat menentukan. Inilah perlu banten ini dijaga kesuciannya. Maka selalu setiap upakara itu yang penting itu mesti ada canang payasan, canang pesucian. Ini perlu selalu ada canang pesucian itu. Ini untuk berarti secara global, nanti beda secara Banten. Kenapa kok perlu diisi canang payasan? Inilah perlu. Semua kegiatan yang terpenting itu mesti harus ada penyuciannya. Penyucian itu melalui proses daripada canang payasan itu. Banten pun perlu ada penyucian, banten itu perlu ada penyucian itu sendiri. Nikilah perlu para serati banten memperhatikan unsur-unsurnya. Unsur yang baru, pesucian payas itu harus baru canang. Canang itu harus baru semua. Kalau bisa 2 hari, 1 hari baru diisi canang. Karena canang itu merupakan ciri khas daripada bahwa banten itu sudah siap dilaksanakan. Yang masih baunya harum semua dan masih segar. Bunga-bunganya masih segar. Jangan sampai canang itu sudah kering. Tidak ada aura. Tidak bergairah dia. Upakara pun begitu. Karena itu sudah kering dan tidak ada estetika, tidak ada istilah apanya, religiusnya di sana itu, keindahannya tidak ada. Akan mati surilah istilahnya aura daripada yadnya kita itu. Ini kunci daripada semua yadnya-yadnya yang wajib kita laksanakan. Setiap yadnya apapun, H-1 mengisi canang. H-1 daripada pelaksanaan yadnya itu baru diisi canang. Apalagi kalau dipergunakan pada pewiwahan. Pagi-pagi sudah diisi canang semua. Ya, disirati tirta semua, pang bersih semua. Dan ada juga di masing-masing beberapa banten itu diisi dengan canang payasan, pesucian. Itu menandakan bahwa upakara itu perlu ada penyucian dari, terhindar dari kotoran-kotoran. Inilah maksudnya dari wénten canang payasan. Setiap banten yang terpenting mesti ada canang payas itu sendiri. Inilah perlu para pemirsa dan para serati banten agar bisa memperhatikan bagaimana tatanan kita itu menyampaikan istilah, istilah melaksanakan yadnya yang baik. Ki mangda iraga sareng sami tatas. Yang mana perlu baru, yang mana perlu boleh kita yang kering, yang mana tidak boleh kering. Nih, harus bisa memilah, ya. Sehingga aura banten itu, nah, selain daripada unsurnya memang cukup lengkap dan dihiasi dengan begitu indahnya istilah canang-canang yang kita hias dengan bunga-bunga berwarna, inilah perlu para serati banten itu memperhatikan kondisi situasi pada saat kita menghaturkan suatu yadnya. Perhatikan semua para serati banten, mudah-mudahan, nah, bisa diterima, bisa dilaksanakan. Kalau umpamanya pewiwahan yang terkecil suami ini harus ada, harus ada ini, dan yang lain boleh, kalau mampu dah tambah-tambah. Ini yang terkecil. Ini sarana yang terkecil bagi pewiwahan itu sendiri. Inggih, menika dumun, malih jebos yén wénten galah jagi iring, jagi pranda mengadakan interaktif ring para umat sedharma yang ingin jagi mengetahui lebih dalam tentang upakara. Sané mangkin iring aksi dumun pariwara sané lintang puniki. Para pemirsa, niki galah mangkin susrah ring para pemirsa. Yan jagi kayun mau minat ada interaktif ring pranda mengenai upakara, silakan. Nah, niki pencet telepon sané sampun wénten ring layar TV Anda, supaya bisa komunikasi supaya lebih jelas. Yang mana belum mengetahui, yang belum dipahami, durusang. Iring pranda ngrembug, matemu rasa, mabligbagan indik pamargin yadnya. Beli Bos pranda sedeng mabaos, durusang ngranjing yén sampun wénten pakayun jagi nyarengin, magendu rasa, mabligbagan ring indik daging-daging yadnya upakara dué. Inggih para pemirsa, ring soré puniki, ring dija bengenah, pranda ingin menyampaikan tadi bahwa satu banten Ardha Nariswari untuk upacara, nggih, pawiwahan. Upacara pawiwahan. Pawiwahan yang penting sekali harus ada. Ya, harus ada banten yang disebut dengan banten Ardha Nariswari. Banten Luh Muani wastané kasar men orang. Pasti sekecil-kecilnya upacara harus ada banten ini. Yén mrasidang makarya ané agengan, becik taler. Becik. Yén ten mrasidang cukup kalau mampu, ten napi. Kalau tidak mampu, ya silakan cukup dengan banten. Ini saja selesai upakara. Inilah perlu tingkatan nista madya utama daripada tingkatan upacara kita, upakara yang kita dipergunakan. Nggih. Inggih, durus, para pemirsa yang jagi kayun mabaosang, ya, mabligbag sareng pranda, ngiring nganinin upakara. Nggih. Puniki banten sané kanggén ring sajeroning pamargi pawiwahan, masakapan, nggih, banten masakapan ring pawidi widananipun. Anggén widi widana niki, boya ja istilah makala-kalan niki, nggih. Boya ja anggén di bawah sisor. Swastiastu. Swastiastu. Ya, ngiring. Ranjing sira iki, terus. Inggih. Oke, Jero Mangku, durus Mangku. Inggih, titiang Jero Mangku ring Gianyar. Nggih. Niki ampura pisan, Ratu. Nggih. Niki wénten sané tunasang titiang lempas ring topik dué rahina mangkin punika. Nggih, nggih, napi, napi. Durus, durus. Nah, niki indik rerainan jagat Galungan niki sampun nampek sapunika, Tu. Nggih. Nah, ring rahina penampahan punika, punika nepek ring purnama. Purnama, nggih. Napi? Nggih. Nah, niki wénten tradisi utawi kuna dresta. Nggih. Nah, niki ring bebanjar titiang tatkala wénten nemuning penampahan, nemuning purnama, nemuning tilem, ten kangkat motong bawi anggén upakara ring Galungan. Nggih. Punapi puniki wénten sastranipun napi niki wantah tresna kuna dresta Tu, sapunika niki sané tunas titiang Tu. Nggih, kuna dresta, purwa dresta, napi saluiripun ten kénten Mangku, ya. Nggih. Baik, nika wantah. Wantah menika pinunas titiang. Om Santi, Santi. Oh, oke. Nggih Mangku, petaken sané mabuat niki untuk umat sedharma, ya. Sedharma. Sané wénten indik, nika ring Sunarigama, Wantah tilem, yén ring tilem ya niki jatuh galungané. Yén ring tilem nemu tilem galungané punika, wau nénten dados nampah utawi galungipun ngencak. Ngencak galungipun. Nika kabaos galungan nara mangsa kénten. Ki. Éling puniki. Galungan nara mangsa yén nemu tilem. Yén nemu purnama, yén odalné nemu purnama, ring kahyangan nemu purnama, sapatutipun piodalipun nadi. Nadi ageng puniki. Nggih. Durus, durus. Mangkin dumun, aku. Swastiastu. Titiang, sakéwan titiang. Nggih, sira niki? Sapuniki, sapuniki titiang kan néwék mangkin, titiang sampun mangku lanang titiang. Putus. Wawané malih, wawané terus. Nika mangku istilahipun yén sampun nemu tilem, wau nénten dados ngamargiang asapunika. Ten dadi nyalan kéto, ten dadi motong-motong bawi pada saat anggén galungan. Yén mangkin santuk purnama niki patutipun magengan purnama puniki sampai dikabaos galungan nadi. Ki nadi galungné bisi niki. Yén sampun odalan nemu purnama, bisana sampun odalan nyelih nadi, nadiang. Béda sareng tilem. Yén tilem sampun wénten sastranipun, ten wénten kuna desa, purwa desa, niki wénten ring sastra desa, wantah ring sastra desa niki wantah ring tilem. Munggah ring Sunarigama. Kabaos galungné naramangsa, yén niki sandang purnama nénten. Biasa, nambah sepatutnyané lebih ngagengin pisan. Kila mangku ring Gianyar, pamarginipun ke ngereh berita di surat kabar, ngereh berita nampun di Facebook. Nika bisa uluk-nguluk punika pamargi. Mené seken, mené cén kena seken pamargi niki. Edaran parisada, punapi edaran parisada punika? Kan nika ané kangkat anggén sesuluh pamargi, indik-indik sané wénten indik ring puri ring jero, jeron mangku. Ané duwé punika patut istilahé laksanin pamarginipun. Yén nganén indik purnama, di sastra nénten, anu panggih naramangsa puniki. Yén tilem wau. Tilem wau wénten kapangguh. Indikipun maosé indik naramangsa puniki, niki wau wénten petangipun. Nah, nika panyabran yén sampun nemu purnama, nadi sampun pamargin. Nah, kénten mangku pamarginnyané, mugi-mugi wénten pikenohipun taler umat sadarma sané mireng, sané sampun nyanten manonton ring rahina puniki, ikalah pamargin Galungan sané nemu purnama, yén sampun Galungané nemu purnama, sané sampun lintang puniki pénjor nika kadang-kadang wénten makerik. Nah, makerik puniki ciri galungné nadi puniki. Ciri galungné nadi puniki. Ke istilahné ciri-ciri pamargin yadnya sané patut agengan, sané patut alitan punika mabinayan puniki. Pateh sakadi iraga ngodalin ring pamrajan, karya ring pamrajan, yén sampun nemu tilem, ampun odalné agengné caru diperbesar. Ke buta tu diperbesar. Mawinan yén nemu tilem nika buta yang lebih dominan. Inilah istilah para pemirsa agar memperhatikan mana yang patutnya besar, yang mana patutnya tidak kita besarkan. Inilah perlu para pemirsa di mana pun berada, pranda melalui media niki memberikan penjelasan tentang pamargi nyanggra Galungan puniki. Yén manut sakadi pranda, Galung puniki patutné nadi. Nadiang. Pénjor makerik patutné silah. Banten di pénjor nika agak besar sedikit, minimal nganggén pejati, nénten nganggén soda puniki. Mémén wénten saji. Saji munggah ke soda putih kuning, pesucian, ke paweweh, wénten pangambian pawewehipun, punika pamargi-pamargi yén jagi ngagengan pamargin nyanggra rahina Galungan. Nika mangku pamarginipun. Nggih, mugi-mugi wénten pikenohipun. Nah, mangku ring Gianyar. Nggih. Taler pamangku, nah, iki wénten malih. Kan Om Swastiastu, Pak Putu. Ya. Terus. Pak Putu Lara Gianyar, terus. Swastiastu, Ratu Pedanda, sami banget wangiang titiang. Inggih. Nggih, durus. Wénten sané tunasan titiang ring Ratu. Indik. Nggih. Indik pembangunan titiang ring jumah, wénten réhab. Nggih, réhab. Balé, nggih, réhab balé tiang sanga tu. Nggih. Nggih. Balé. Sakanipun sampun maganti tiga, kénten. Tiga. Kuda maganti nggih, niki Ratu. Tiga. Mangkin sané siosan sampun baru tu, kénten. Ané nénten maganti tiga. Nggih. Yang sané maganti apa ané maganti? Ampun. Pak Putu. Ya. Nggih. Nggih, Pak Putu ring, napi adané? Ring Gianyar puniki. Pak Gianyar, Pak Putu. Mengganti merehab tiang sanga puniki menurut, nah, niki menurut asta kosala kosali. Menurut asta kosala kosali punika, punika pamargi yén balé, kalau balé nika, balé tiang sanga nika magentos tetiga adegané puniki magentos tiga adegnya boleh. Ka. Dados maganti nika, dados maganti. Sakéwanten yén sané nénten maganti punika tetiga, nénten dados anggén malih kénten. Nggih. Ya. Inggih, durus niki. Om Swastiastu, Pak Putu. Ring Karangasem niki. Durus, Pak Putu, durus, durus. Nggih, Swastiastu, Ratu Sri Pranda. Nggih, nggih. Abitang lugra titiang Ratu Pranda. Inggih. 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 Durus, durus, Pak Putu. Wénten jaga lungsuran titiang ring Singgih Pranda sapunika, riantukan iriki ring désan titiang sapunika wewengkan indik. Nggih. Indik ngayab prayascita, biakala, durmangala, lan pangulapan punika. Yan ring kamanusan sapunika. Nggih. Nggih. Malih. Ring dija patutné punika ayabang, riantukan iriki prasida ayabanga ring prarai, pangulapan ring ubun-ubun, biakala ring cokor, durmangala ring uteng. Uteng. Napi ké patut asapunika pamarginé punika sané banget lungsurang titiang Singgih Pranda. Pun. Ampun nika nggih. Ampun, nggih, Pak Putu. Wantah kadi Ya, ada lagi? Nggih, wantah kadi punika lungsurang titiang Singgih Pranda, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi. Om Santi, Santi, Om. Nggih. Nggih, niki Pak Putu taler ring Karangasem, nika Pak Putu Naranto ngentos tiang sanga. Éling puniki, kalau maganti tiga, sakan punika dados. Kalau manggén tetiga tidak boleh dipakai semua. Nika wastanipun balé pukangan. Makta penyakit. Nika makta penyakit nika, Pak Putu ring Gianyar. Yén nganti saka tetiga, dados sakéwanten yén tetiga sané kantun becik, sami sakané harus diganti. Dan karena lebih dari separuh tidak boleh diganti. Kalau separuh-separuh, semua saka nika harus diganti. Oke. Harus diganti. Yén kantun manggén, nika kawastané balé pukangan. Jagi keni baya puniki sané nyirepin. Ha, niki ring Begawan Wiswakarma nika wacén. Béh. Ka pamargi nika malih pamarginipun. Nah, nika mangda janten pisan pamargi nika membangun nika, perhatikan nika. Napi malih merehab. Yén sesiki dados ganti, kekalih dados ganti, tetiga kados dados. Patpat. Nah, niki patpat sampun was-was niki. Karena tiangnya sanga, was-was sampun. Pat sampunang. Yén sampun papat magentos sakan nika tiang sanga, sebaiknya, sepatutnya diganti semua. Dan diganti semua. Nika mangda becik pamarginipun. Énten Pak Putu ring Gianyar, pamargi. Raris Pak Putu ring Karangasem, nika sampun manut pisan sakadi baos mangku, nggih. Kalau baos mangku nika, biu kaon ka cokor. Dur manggala ka waduk, ka perut, ka pungsed. Prayascita ka pralai. Nika pangulapan, nika patut, ka ubun-ubun napi mawinan patut. Nah, napa sebabnya kok itu benar? Karena sang roh itu, sang atma nika ngranjing ring ubun-ubun. Nika memanggil Sang Hyang Atma, pangulap nika sampun mangda ngranjing mriki. Ring angga sariranipun, tinunggu dening Sang Hyang Tunggal, ada Sang Hyang Tunggalipun, pageh dening Sang Hyang Urip. Mangda urip pageh Sang Hyang Urip nika, Sang Hyang Atma niki panggil pada saat iraga ngayab pangulapan. Ki ngayab pangulap, natab pangulap nika sebut pakayun nama-nama sendiri. Nah, mangda Sang Atma mriki ngranjing ring ané duén raga mriki ngranjing mriki. Niki memelihara kauripan puniki. Janten sampun kaurip punika. Mangda raga pageh ring ngamargiang sesanan kauripan, tuuh panjang, panjang yusa, bagia setata puniki. Mawinan durmangala ka waduk. Nah, niki durmangala niki sané ngrabéda puniki. Mangda nénten selalu ngrabéda. Yén sampun seduk waduk, oh, punika kadang-kadang nika ten dadi ajak maguyonan. Nika mawinan ka waduk lakon. Kan durmangala niki. Yang mengganggu kehidupan nika yang akan membuat itu marah dari perut datang. Ki mangda uning, kenapa kok? Kenapa kok ke kaki biu kaoné? Niki, biu kaoné ke kaki, ke belakang. Yang jelek-jelek itu, yang kurang-kurang itu ke bawah, di bawah ke belakang. Inilah tata ngayab natab puniki, istilahnya biu kaonan, ke sor, durmangala ke perut, ke udel, ika udel pusatipun, ke prasida ke pralai, pangulapan ring ubun-ubun ring Siwa Dwara. Kilah sané sampun patut pamargin mangku to, kita sing nyandang robah malih. Yén nyidang to tetep punika pamargi. Mrika kelah istilahné tatan-tataning yadnya sané patut iraga perlu uning nitening pamargi yadnya mangda patut ring pamargin yadnya sané kamargiang. Inggih, amenika dumun, malih jebos iring mararian dumun, malih jebos malih kacunduk. Yén jani kantun jagi kayun, jagi malubag, durusang ngranjing ring nomor telepon sané jagi muncul ring media, para pamilet sareng sami sané mangkin ngiring aksi dumun pariwara sané jagi lintang puniki. Ngiring malih, para pemirsa sareng sami sané sampun siaga ring ajeng-ajeng TV dué, ngiring baosin pamargin yadnya, napi sané jaga durung kapikayun, ya, yang belum terpikir. Mungkin ada masalah-masalah yang sesuai dengan keadaan ring masing-masing rumah. Mengenai ni upakara, pamahayu, paluiripun lan wangun-wangun sané wénten punika durusang galah serah pranda ring para pemirsa. Mugi-mugi wénten sané nyarengin pranda jagi mabligbagan puniki. Nggih. Lantur pranda, nah, lantur pranda puniki banten sané kabaos banten Arda Nariswari puniki. Ya. Banten Luh Wani, banten pingkupan Luh Wani, wastan Arda Nariswari, penyatuan. Wénten sampun tadi wau, tadi sudah ada itu, ada pekir. Ada kuangennya istilahnya itu, apa makna daripada itu? Ya. Gas sampun. Artos dari kuangen yang ada di dalam, di masadar di tumpeng punika. Tumpeng itu yang lancip, besar dan lancip. Oke. Inilah membawa makna yang luar biasa. Yang bahannya adalah beras, kemakmuran. Dan warna menyebabkan, istilah warna niraga niki menyebabkan suatu simbolis yang luar biasa. Kilah istilah kita itu warna simbolis, simbol-simbol ring sajeroning yadnya niki bermanfaat, berguna pisan niki. Jangan sampai membuat tumpeng bebangkit itu tanpa ada istilah tumpeng pengideran nawasanga. Kalau bebangkit agung. Bebangkit rombong pengideran panca dewata. Oke, panca dewata. Inilah perlu iraga sareng sami. Uning, warna itu membawa pengaruh positif ring sajeroning. Inggih. Om Swastiastu, Pak Komang, puniki. Ya. Nggih. Swastiastu, Ratu Pranda. Swastiastu, nggih. Indik banten Arda Nariswari puniki ring dija magenah nap kalung wéntenan pawiwahan puniki. Inggih, suksma. Om nika kan. Om, nggih. Santi, santi, Om, santi. Santi. Oke. Inggih, Pak Komang. Nah, ring Tabanan puniki, niki baos pranda wau sampun sudah tatas pisan. Banten Arda Nariswari niki magenah ring genah mawidi widana, berarti tataban di duur puniki. Setelah melakukan makala-kalan. Disampun puput makala-kalan, mandus buat mabersih, iki sampun ayam. Yang harus ada niki. Éling niki, Pak Komang. Yang harus ada nih. Jangan tanpa niki tidak ada artinya banten yang lain nika. Dan misi progemalnya niki ten ada yang penyatuan itu buyar nyanan pengantin buyar. Niki pengikatnya dari segi ayam niki Luh Wani, segi warna putih kuning ki, dan isi pekir. Jangan lupa pekir ini sangat, sangat pengaruh memaknai banten. Niki Pak Komang, genah ring ayamané di duur. Ya, jari Komang niki nguntap pranda, Ida pamuput, nika genahné ring ayaban pada saat Niki atur ring Sang Ardanareswari Kamajaya dan Kamaratih. Ki. Ki yang menentukan. Sama banten dan sebutannya itu yang pawiwahan itu ané luh manika sama dengan jenis banten. Memakna niki. Kira perlu uning. Apa gunanya banten ini? Nikilah gunanya banten ini untuk pemersatu luh wani menjadi makurenan. Selain daripada ada banten kurenan. Ya, kalau lebih besar ada banten kurenan lagi yang harus marengin niki. Dan kalau ten mejidang alih tumpeng nambahan malih, ini saja cukup kalau sangat sederhana sekali. Sangat efisien dan sangat kecil dan tidak kurang maknanya. Inilah perlu. Para pemirsa serati banten, mangda uning, kayun nambahang banten gedé dados. Nénten nambahan banten gedé niki ayamnya dados. Tambah sayur pangabianten becik. Nikilah kunci istilah yang terkecil. Banten yang disebut dengan banten Ardanareswari. Abdangan, wau sampun dijelaskan bagaimana caranya membuat. Kéngkén carané nanding. Di sana ada tumpeng putih kuning, ada istilah canang payasan. Ada siap luh wani. Ka kuci. Ka kuci ngaé banten niki. Ya. Yén sampun wénten tumpeng putih kuning di kuning yang di sebelah kiri dan yang putih terus di sebelah kanan. Dan ki mangda artinya bendan yén istilah majaya-jaya, ané laki dang di sebelah kanan, yang perempuan di sebelah kiri pada saat majaya-jaya di hadapan Sang Sulinggih. Itu kunci Ardanareswari. Tempat juga menentukan. Bagaimana cara tempat untuk memberikan istilahnya majaya-jaya, ngetéh-ngetéhin. Ten dadi terbalik, ané luh jang di kanan ndak boleh. Itu dari etika tata lungguh. Negak nika ngaba sesana, malinggih ngaba sesana. Sesana negak. Raga dadi apa niki negak dini? Dija patut negak. Napi malih maguron-guron nika sangat ketat. Pamargi nikilah perlu raga sesanané raga nanding tumpeng patuh ring sesana raga ring sesana raga ring sekala niki. Patut di kiri genahné. Ané cén jang di kanan. Yén wénten banten tumpeng barak putih kuning, di kanan paling merah, di kiri paling kuning, di tengah-tengah dah putih. Ki tata etika sesanané raga dadi sarati banten. Dadi sarati banten, wénten sesananipun, napi malih dadi sarati banten ngiring tapini. Dadi melaksana ngawag tak bisa. Harus tapini gurun raga dadi sarati banten. Rajané sang dadi tapini nika gurun sarati banten. Semua sedikit-sedikitnya nika harus mohon izin kepada sang maraga tapini. Inilah struktur iraga makarya upakara yadnya banten nanding banten wénten tatananipun, sesananipun. Nah, nikalah isir sareng sami. Menika dumun, mogi-mogi wénten pikenohipun amatra akidik puniki. Oke, mangda serati bantené tatas, sekakidik, sekakidik dumun, pang nyak lengkap dan pang mrasidang utama yadnya duwé. Yadnya utama kangkan pasuguh utama, struktur yang benar dan tatanan yadnya yang patut, nikalah yang akan menyebabkan yadnya nika utama niki. Mangda iraga uning sareng sami, Yadnya itu sangat didasar dengan ketulusan kayun, keikhlasan ke yang dipegang teguh. Inggih, asapunika dumun. Bénjang pungkur wénten waktu, santen terbatas puniki, randa puputang mangkin antuk ngucaran parama santi. Om Santi, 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 Om.